Salam alaikum. Alors, غادي نشوفوا comment préparer une fiche d'une leçon de langue. Ça veut dire, je vais vous expliquer la méthodologie d'une leçon de langue. يعني الطريقة كيفاش كنخدموا une leçon de langue. ملي كنقولوا une leçon de langue, ça veut dire les activités de langue. كيكون يعني كنهضروا على la grammaire, la conjugaison, le lexique, l'orthographe. Alors la méthodologie c'est la même. هي نفسها. Donc غنشوفوا en général et puis ندوزوا un modèle. Alors la séance ديال la grammaire ou la conjugaison lexique l'orthographe normalement se déroule dans deux séances. عندنا la séance الاولى اللي كتكون فيها l'installation ديال les ressources يعني كنشرحوا الدرس وكنثبتوا هذوك الموارد اللي عطينا للتلميذ. و la deuxième séance هي اللي كتكون عندنا فيها l'évaluation ou bien التقويم. Alors pour la première séance شنو كيكون عندنا فيها؟ La première séance هذيك c'est une séance ديال la découverte, la compréhension, la construction de la notion. Donc la première des choses, alors avant de commencer n'importe quelle leçon, donc il faut toujours faire un rappel ou bien une mobilisation des connaissances. يعني كنفكر التلميذ بهذاك الشيء اللي قرا ديجا اللي عنده الموارد اللي خدا قبل. Puis alors ملي نكتب les exercices ou bien les phrases plutôt كنكتبوا les phrases sur le tableau. هذوك les phrases نقدر نخدم التلاميذ. Donc ce sont les élèves هما اللي كيعطوني les phrases كنكتبهم على لو طابلو اولا كنخدم بلو مانويل. نقدر نخدم بلو مانويل عندنا فيه دي سيبور ou bien des phrases نكتبهم في لو طابلو. Puis كنديروا une lecture magistrale يعني lecture ديال الأستاذ. Puis une lecture de quelques élèves et je passe à la compréhension de la notion. Ça veut dire هنا كنحاول نشرح للتلميذ الدرس اللي انا عندي bien sûr par quelques questions réponses. انا je pose la question les élèves répondent ولكن toujours l'élève هو اللي خصني انا l'élève هو اللي يوصل هذيك لا نوسيون منه لراسو بيسكو حنا كنخدموا بلابروش بار كومبيتونس يعني المقاربه بالكفايات. Alors من بعد كنديروا l'analyse de la notion par les apprenants يعني les apprenants analyse هذيك لا لوسون حتى كيوصلوا انهم كيفهموا عندي لا نوسيون اللي بغيت نوصل لهم اولا لي ريسورس اللي بغيت نوصل لهم. من بعد on va élaborer une règle كنديروا واحد القاعده جماعه. Bien sûr هذيك القاعده كتكتب في لو طابلو. هذه هي لا بروميير فاز ديال لا ديكوفيرت اي لا كونستركسيون دو لا نوسيون. من بعد دونك غندوزو لونطرينمون هنا كيكون يا اما collectivement bien individuellement. Alors collectivement donc هنا عندنا لو مانويل كيكون فيه quelques exercices نقدروا نخدموا هذوك لي مانويل اللي عندنا في l'exercice سواء collectivement يعني جماعه اولا individuellement ou bien ça veut dire كنخدموا soit sur les ardoises ou là sur le tableau ou là sur le manuel bien sûr par les apprenants. Bien sûr ملي كنخدموا هاد les exercices هذا toujours il faut faire une correction collective ou là individuelle, ça s'appelle ou bien l'individuel c'est l'auto-correction. La correction c'est très important. يعني ميمكنليش انا ندوز من لا لوسون و l'élève باقي عنده des lacunes باقي عنده شي حوايج ما مفهوميش. دونك هي هذه la première séance قلنا فيها la découverte, la construction de la notion ou l'entraînement. Alors la deuxième séance شنو كيكون فيها؟ هنا عندنا ليفالياسيون او بيان التقويم. هذه سي ليفالياسيون فورماتيف يعني تقويم الموضعي. دونك شنو كنديروا لا بروميير دي شوز؟ الوغ جو في كنكتب لهم ان اكزرسيس bien sûr toujours mais avant de commencer bien sûr il faut faire un rappel. Donc هنا on doit faire un rappel de ce qui a déjà été expliqué. Puis on écrit l'exercice sur le tableau. J'explique la consigne bien sûr. La consigne il a quand même bien sûr alors faire expliquer la consigne de l'exercice de l'évaluation écrit sur le tableau noir. Puis je donne un certain temps aux élèves pour réaliser l'exercice individuellement. On passe à la correction collective. يعني جماعة كنصحوا جماعة في لو طابلو ومن بعد لي زيليف يكوريج انديفيدوالمون. ومني كنشوف انا il y a des lacunes chez les élèves مثلا عندي شي تلميذ ما فاهم شيء دونك جو دو فير une remédiation immédiate. يعني هادوك لي زيرور لي بلو فريكونتي خصني ندير لهم تقويم دعم بحال الدعم. هذاك هو الدعم لا remédiation immédiate يعني انا ما ندوش ونخلي التلميذ عنده ديجا داك
داك الغموض في شي حاجه اللي ما فاهماش في لا لوسون. هنا نعاود نشرح، نعطيه دوطخ زيكزامبل، نحاول هو نعطيه مثلا نشرح له اون اوتر فاصون، نعطيه مثلا شي حاجه اللي مختلفه تكون قريبه مثلا الى مثلا نعطيكم الى عندي مثلا لو كومبليمون دوبجي نقدر يكون عنده مشكل في هذا لاتريبي دو سوجي، باسكو راه بحال تقريبا هنا خصني نبين ليه بان لاتريبي دو سوجي كيكون عندنا ان فيرب ديتا، الوغ كو لو كومبليمون دوبجي كيكون عندنا ان فيرب داكسيون، باش ليلاف ما يبقاش عنده هذاك لي لاكون ديجا باقيين في دماغه. وهاد ليفالياسيون هادي اللي كنديرو بيان سور، هادي علاش كنديرو هاد ليفالياسيون بيرمي دو ميتر اون براتيك لا بيداغوجي ديفيرونسيي. يعني هنا كنخدموا هنا على المقاربه بتفارقيه ولا هكذا. بوركوا بور كلاسي هادوك لي زيليف لي زابرونون بار دي جروب. هادوك لي زابرونون غادي نكلاسيهم على حساب دي جروب. وبيان سور انا عندي واحد لو كاي دو سويفي كنكتب فيه، كنكلاسي هادوك لي زيليف باش يكون عندي ان سويفي دائما ليهم، سورتو هادوك لي زيليف اللي عندهم ديجا دي لاكون. الوغ هنا عندي ان موديل دون لوسون. فوالا. الوغ دائما باش نبدا لافيش ديالي بيان سور هنا كنكتب اون هو ديال لاباج. هنا عندي لو نيفو، هذا سي اون لوسون دو 6e année دو لونسينيومون بريمير. ديسيبلين سي لا كونجوغازون، يعني الماده اللي غادي نخدم. وهنا دائما كندير لوبجي هو لو تيتر دو لا لوسون. عندي هنا مثلا لو باسي سامبل دي فيرب دو بروميي دوزيام جروب، وكندير لوبجيكتيف اللي غنخدم عليهم لا لوسون. دونك هنا عندي ريكونيتر اي امبلويي لو باسي سامبل، يعني هنا كنقلبوا على لي فالور. وبيان سور هنا كنديروا لو ماتيريال ديداكتيك وبيان لو سوبور. يعني علاش غادي نخدم، عندي لو طابلو نوار، عندي لو مانيوال، عندي لي زاردواز بارفوا، عندي لو كاي د ليليف الا عنده ان كاي داكتيفيتي انسي دو سويت. من بعد هنا كندوزو لو كادر ميثودولوجيك، صافدير هنا لا ميثودولوجي دو لا لوسون. Alors, بحال اللي قلنا من قبل، la première séance, c'est une séance de la découverte et la compréhension. Alors, avant de commencer, toujours je fais une mobilisation des acquis sur les temps du passé déjà étudiés et sur leur indication. مثلا عندي أنا leçon ديال le passé simple، ندير لهم un rappel على c'est quoi le passé، شنو هما les temps ديال le passé، qu'est-ce qu'il exprime. مثلا ندوز le passé composé، exprime une action achevée dans un moment déterminé. عندي l'imparfait déjà قراو c'est une action longue qui exprime une action inachevée. هذه هي la mobilisation des acquis. من بعد غادي ندوز la deuxième étape bien sûr observation et compréhension ديال هذاك لو سوبور اللي كتبت في لو طابلو. bien sûr هنا نديرو هنايا écrire le support sur le tableau noir bien sûr. Donc je fais lire عندي أنا deux textes, je fais lire les textes par quelques élèves, bien sûr après une lecture magistrale. Je relève le temps conjugué dans les deux textes. Alors, on comprend la précision, l'indication exprimée dans chacun de ces temps. Donc, on relève les verbes. Et faire en mesure, on explique sur le tableau. Quand on le verbe, qu'est-ce qu'il indique, la valeur dialo. Quand on regarde les terminaisons. Ou l'élève qui est l'élève ou l'élève qui est أنا كنخدم بالélève. ومن بعد كنفرقوا les verbes مثلا على حسب les temps. Premier groupe شنو هما les terminaisons ديالو، deuxième groupe عندنا les terminaisons ديالو. وهذه يعني هنا كنشرح للélève و en même temps كنطلب من l'élève يعطيني des exemples، نعطيهم un verbe à conjuguer باش هنا كندير l'évaluation en même temps. رانا كنخدم و j'évalue واش l'élève فاهمني او لا. من بعد ملي كنسالي كنشرحو كنديرو une synthèse يعني une règle synthèse. On écrit la règle à retenir sur le cahier, sur le tableau noir bien sûr et sur le cahier de leçon. Alors ملي كنسالي هنا كندوز la deuxième étape راه هي هادي، راه c'est la vérification de la compréhension ou bien l'entraînement. C'est l'entraînement هي هادي، c'est la deuxième étape, c'est l'entraînement ou bien la vérification de la compréhension, ça veut dire la même chose هي نفسها.
دونك هنا شنو كنديرو ان انطرينمون كوليكتيف، يعني كنخدموا دي زيكسيرسيس سوا سور لاردواز. هنا سي بريفيرابل نخدموا بلي زاردواز. لاردواز سي ان اوتي تري امبورطون pour afin de bien installer les ressources. Donc كنخدموا sur les ardoises. عندنا des exercices sur le manuel, on va les faire soit collectivement soit individuellement. Donc هذه هي la première séance. Alors la deuxième séance اللي قلنا شنو كتكون فيها، كتكون عندنا فيها l'évaluation. Donc l'évaluation, avant de faire l'évaluation, d'abord je vais faire un rappel de la règle d'engendrement. نقول الكلام اللي يشرحوا لي c'est quoi. انا كان عندي le passé simple. شنو هو le passé simple؟ شنو هما les temps les terminaisons, les valeurs de l'utilisation du passé simple، وكنعطيهم quelques verbes à conjuguer oralement علاش لا. ومن بعد الا عندي des devoirs عطيتهم avant، donc je fais la correction des devoirs. Normalement il a تاعهم هادي، وقلنا entraînement sur les ardoises bien sûr. Et là je passe à l'évaluation de la compréhension sur le cahier de classe. Donc alors نكتبوا ليهم l'exercice sur le tableau، نشرح لهم la consigne، ou je vais demander aux élèves de faire l'évaluation individuellement. من بعد je passe à la correction collective ou individuelle sur le tableau noir et bien sûr sur les cahiers de l'élève. Et je n'oublie pas de faire toujours دائما نديروا هذيك la remédiation immédiate en cas de besoin. Alors l'élève مثلا اللي داز لو طابلو يخدم وبان لي انه il a commis une erreur وهذيك l'erreur تعاودها شحال مره، دونك لا جو دو ماغيتي ونعاود نشرح ليهم، نعاود نعطيهم نفسر ليهم، نعطيهم ادوني ا كونجوغي دي فيرب اولا نوض كلكو زيليف او طابلو بور كونجوغي دوطخ فيرب، باش انا توجور ما نخليش هذاك لي لاكون عند ليليف. او ميم طون هاد ليفالياسيون هادي بحال اللي قلنا حنايا كتخليني انني نكلاسي لي زيليف، وكنعرف الكلام اللي عندهم لي لاكون، شكون اللي فاهم مزيان شكون اللي ما فاهمش مزيان. فوالا هذه هي لا ميثودولوجي ديال اون ليسون دو لونغ.